Эрьва иень Елисеевень ловноматне ушодовсть тедеде, сынь ютыть ведьгеменьколмоцеде. Эряви тешкстамс, идеясь сынст эрявиксчись седе касты ды кепети. Течи раськеютконь научно-практической конференциясо прявт кевкстематне сюлмазь Россиянь педагогической образованиянь касомань-кепетемань ды сонзэ стакачитнень марто. Кемкотово кужот, кавто тёжадо седе ламо докладт ды пачтямот. Промксонть коряс арсезь покш важодема од ломантнень научной школатнесэ, косо кармить ванновомо студенческой научной вейсэндявкстнэнь важодемань лувост ды стакачитне, конат сюлмазь тень марто. Покш мель явови сыця шкань тонавтыцятнень профессиональной анокстамонтень. Течи школасо учительтнень появилась книги компетенции. Учитель должен улемс исследователем и исследователем и ученым, потому что учитель течи а только тонавтни шабатненес, но сон ведет эту работу исследовательскую, сон участвует в составлении программы, программа составляет, учебный план составляет, сон ведет исследования о том, кода шабатне осваивает материал, отчитывается, отнят ли компетенции, от компетенции, течи сынь должны получить в первую очередь тяса институции. Эрьва иень Евсеевской ловноматне лездыть тонавтыцятнень, аспиранттнэнь ды студенттнэнь туртов явомс карадо-каршо эсь инновационной теевкстнэнь марто аволь ансяк эсест вейке тевень топавтыцятнень марто. Вана кода уш кемень иеть лия масторонь тонавтыцятнень мартояк. Те чтениятне минь казевть, кодамо полавкст ютавтовить образованиясо, педагогической образованиясо. И течи минь кармасть кортамо аволь ансяк учёнойтне Россиясто, но и лия масторсто. Эряви аземс, что течи састь ломанть Белоруссиясто. Онлайн режимсэ кармасть кортамо и Нидерландсто, и лия странатнестэ. Эряви аземс, что течи минь тейтямо итог своего рода мезе минь тееме по научно-исследовательской работе цела кизэстэ. Вейсэнь тевенть ды вейке лувонь сюлмавоматнень лия масторонь вузтнэнь марто Евсевьев лемсэ МГПИ-сь вети зярыя шкань перть. Те шкас теезь ламо проектт ды программат, конат нолдазь тевс лия масторонь ды ошонь университеттнэсэ ды институттнэсэ. Наукань марто сюлмазь кевкстематнеде башка тедеде покш мель истя жо явови инновационной теевкстнэнень тонавтыцятнень практиктнень туртов ды школьниктнень ды студенттнэнь ютксо гражданско-патриотической трямонь кастомань темантень. Михаил Петрович Девятаев марник мирсэ содавт лётчик. Сонь тевекс, сонь подвигекс а юкстави весть тевек. И течинь чине февраль 8 чистэнзэ мемориальной музейсэ сонь шачома вастсонзо ютавтовсь од ила. Февраль 8 чись кочкавовстак. Те чине 72 кизэде икеле Михаил Девятаев и таго вечкиця ялганзо маштсть оргодемс пленстэ. Те вастовомась макссь ушодома илатненень, конат кепедсть Михаил Девятаевень сядо кизэнь топодеманзо шачома чистэнзэ сялмак. Ледстясызь героенть эрямонь кинзэ. Шачсь сон ялань крестьянонь семиясо. Минек те кельгемась седе товонь геройть эвандясть пингстэ. А ламоксть сисем класст тусь Казань ошов авиационной училищав поступамо. Но эрявсь налксесь мартонзо кежа пеедема. Документэнзэ марто пребаллтнэнь пингстэ тензэ эрявсь поступамс речной техникумов. Пешксе смелчиде и мелець нолдамс эряв те арсеманть, Девятаев речной техникумонть марто ве пингть якась тонавтнеме Казанень аэроклубов. Симбе шаво пингензэ Михаил ютавтнизе менельсэ. Войнанть васенце чистэнзэ сялмак лётчикесь аралась странанть менеленсесэ. А весть ульсь ранендав, порвавсь госпитале. Сон оргодькшнесь и таго арсесь родинанть араламо. Мольсь войнанть меельце кизэкс. Михаил Девятаев ледсь шисэ, но ульсь кундавт пленс. Кавксо ковс пленсэ лётчикесь ютазель колмо концлагерень пелематнень. А весть сон ульсь кулома ды сюреня песэ. Эри лагерть эйсэ ялганзо марто сон аноккшнось оргодемантень, эрьмезня симбось лоткавтневсь. Узедом островт эйсэ Пенемюнде концлагересь арась меельцекс Михаил Девятаевень. Сон ялганзо марто марсо маштсь оргодемс садсто. Михаил Петрович Девятаев те легендарной ломань, конась совась Россиянь, Мордовиянь всем мир историязонзо, конась совавтсь этю вклад, конась. Совавтсь сембе мировой историяти. Сон, мон надеян, что сон ляды сембонь мельс. Минь подвигонть сон весеньга фикстасоськ. Сон тейсь пек подвиг и прославизе сембе минь Торбеевской райононьконь и Республика Мордовияньконь. Подвигот сон азындыви книгасо «Побег из ада» и мокшокс тявтыжились сон книгат адст ворьгодемась, конань минь моравтнеськ и минь пек гордимся эсь земляконьконь. Михаил Девятаевень лядвтомонсто Торбеева аймакс ульсь панчфмарстонть тев вельде кудмузей. Сядо тов тензэ ульсь максозь статус. Воронинэнь лемсэ Мокшэрзянь республикань краеведческой музеень филиал. Музейсь тев кудт вастсы, косо шачсь Михаил Петрович. Да, минь тяса 3530 артефактов, документов, фотографий, вещанза, кителец, личный вещанза. Пек ламо почетной грамотанза, уже кода капитан речного судна, совыть первый капитан на подводных лодках, подводных вот метеоры, ракеты. Каждый чине минь экскурсият. Сашанды их ученик не симбе республика да и близлежащие Пензенские области, да, Рязанский. Вот. А, конечно, когда лувмас симбань 1500 ломань минь только ётась сицикисани, сашанст из-за границы, вот Гамбург, из Латвии сашанст. А сами дальний город, на колда сашанст, Екатеринбург, Орск. Девятаевень лемсэ музей кудт эсэ тев башка комнатане, конанц эс кочкавт симбе вещанза Михаил Петровичень, конац тевстане, кода эрясь летчикс. Тясэ можна неемс и ваннома, и сонь кроваданц, и тядянц панарынска. Лядвтомс геройть и сонь ялганзан Торбеева састь ялганза, сят, кить содасазь и Саранск ошсто инжехть. Те кизэть Мордовиянь ды савти топоди вейксэгемень кизэ. Организациясь оцюняц аз сюкпрянь валт сембонди, кие фалу покоди мартост и казезень медальсэ. Ламо ульсь азв Михаил Девятаевень колга, сон родинанстэ кельгеманс колга, кеме характерэнсэ смелой тифонс колга. Кежи пинкне ашезь калавты сонь, а мека лангт, максть вихть, чтобы сяду тов тюремс родной странанцинкса. Тевась втемась, ансяк ушодыма. Ингале ламо ила, конат кизэнь перть ютасть геройть шачома масторсонзо ды марник республикасо. Уже мартста ютай оцю конкурс рисункада. Ученик Торбеевский районста готовит рисункат и школа искусства, и школа отнесимбе. Положение тьми симбанди разослали, симбе уже трудядындахить. Конечно, уличти диплом карма там награждать, именно юбилей тезда, карма тюрьмы подаркат. Потом мы участвуем в конкурсе, конкурс сочинений. Тоже карма ее там колледж Теса, Торбеевский колледж Эса, и жюри спек составь оцю, и ломать не семье известность, поэтому конкурс, конечно, улипек серьезный. Апрель стасай, московский киностудиясь, кармай снимать кино. Кивакав юкстав, мизькев юкстав. Михаил Девятаевень и сон ялганзан кол галят втомась кармай эрямо фалу, а тифу цули кепоть ксыкс ламотнинде. Давол ковсто эзь юрковс. Таргонь эрьва оймсема читнестэ Мокшэрзянь раськень культурань музеесь терди эрьванть тезэнь инжекс. Тувталось тенень тесэ кармить ютавтомо мельстуицят, покшчить, мастер-класст, экскурсият. Ды седе домкасто тенень пачтясы минек тесэнь важодицясь. Шумбратадо. Шумбрачи. Пачтинк минек туртов кода ды мезе кармить тесэ ютамо. Минь арсинек истямо проект, сонзэ минь лемдинек проект выходного дня. И те проектсэнть мезе смустезэ сенсэ, что вот минь путынек вейке шка, те кемголмоце часонть, зярдо эрьва ломанесь, конатань ули мелезэ ютавтомс экскурсия музейганть, сауль тей, ды сон панды аволь зяро ярмак, ды пурнатано минь группа, и те группанть минь ветясынек музейга. Экскурсоводось, коната карми ветямо музей экскурсиянть, сон орши мокшэрзянь оршамопель. Мокшэрзянь оршамопель, ды ветясынзе вате оршамопельсэнть весе экскурсантнэнь залга. Вот те васень залсонть, косо минь аштетяно те, минь залонть мердяно те седикельксэнь койтне. Потому что седикельксэнь койтне те самай, наверное, сюпав, мезе эрьва ломанесь ули, ули сонзэ эрямосонть. Минь те залсонть ёвтнетяно эрьва кодамо покшчитнеде, те и покровдонть ёвтнетяно, и роштувадонть ёвтнетяно, свадьбадонть, те самай покш истямо мерем, что покш покшчи эрьва ломаненть эрямосонзо. Ёвтнетяно куломань обрядтонть. Секс, что те куломань обрядось, наверное, вот самай сон пек ванстовсь минек эрямосонть. Ули мелем теемс содавиксэкс вана тесэ, кодамо кой невтезь? Тесэ минек невтезь свадьбась. Те самай покш истямо, можно меремс, что покшчи, праздник ломаненть эрямосонзо. Сон ушоды од эрямо. Тесэ невтезь и кавто прянь путомат, и эрзянь авань прянь путомка, и пряс путомка, и мокшонь пряс путомка. Те прянь путомкантень мерить панго. Мей сон панго, а сон пек пангонть ёно моли. Истямо жо прясонзо круг веренть и истямо жо как пильге. А те пильгесь кекши кутьмеренть ды кекши кирьганть, чтобы сонзэ кияк берянь илязо тее. А вана сурсемесь кодамо? Сурсемесь седикеле од тейтертне венчамодо икеле якильть баняв. И сонзэ же кода венчи, сонзэ косанзо пурнасызь вейц. И вот сон стравтсынзе эсензэ черензэ, а вот еще седикеле ульнесь истямо кой, что тейтересь даже клок черь сезесь прястонзо, ды чтобы мерем, что вот сонзэ истямо стака жизнязо ушодови, кода сон венчи, и сон коды те чертнестэ коса, и макссы те чертнень максынзе эсензэ апак венча сазоронстэнь или ялганстэнь апак венча. И вот те косанть сёлмилизе те ялгась или сестрась, сазорнэсь прязонзо, истямо улезь кольца, те кольцянтень сюлмилизь теть косатнень ды канилизь. Сон венчи, те, да, максы дальше, эсензэ тосо косанзо сюлмасы, ды максы дальше. Иногда теть кольцянтень пурнавить зярыя черьбуло, да, пурнавить и секскак те, как сон как максуви вейке поколенияс, омбоце поколенияс. Ютатам седе тов? Да. Тесэ вот самое истямо стака ёвтнемась те куломань обрядось, ломань коесь. Седикеле аваломатне анокстыльть оршамопель, тесэ и панар, мерить эйстэдензэ покай, сон явови канемонь панардонть сеньсэ, что сон викшнесь верде алов, сонзэ арась апак викшне тарка эйсэнзэ. И те панартнэнь зярдояк сынст а муськенильть. Вот сынь викшнизь и киртить сундуксо. Истя жо авась аноксты и мирдензэ туртов, и понкст, и панар, и эрьва кодат пацят пурныль. И вот сась истямо шкась, таргилизь тосто оршамопельтнень ды оршились ломаненть, конатась уже тусь тона, да, эрямостонзо. Тесэ и эрьва кодат нардамот, но вот нардамось, если свадьбань нардамосонть невтить атякшт, ведь весе мерить яла берянесь, тееви зярдо чокшне, зярдо кияк мезеяк а неи, зярдо валске атякшось пижакадсь, весе берянесь тандады, кекшне, и уже ломаненть марто мезеяк берянь а тееви. А вот калмамонь нардамосонть тесэ невтезь крёст, ды яла мерить калмолангоне варак, да, нармунтне теть варакат. Тесэ ниле, аволь вете кода свадьбасонть, тесэ ниле. Сек что все, те уже родсонть, кияк а кулы, потому что эрьва вараканть ули паразо. Секскак вот что сынь уже можно мерем, что сынь седе икелев арсить, чтобы илязо куло те родсонть кияк. Те вана эщо вейке минек пек паро кой, те коесь пек мазы лемезэ. Те коесь мерить эйстэдензэ тейтерень пия кудо. Мей сон истямо мазы лемезэ, сек что весе те праздникенть анокстыцятне, покш те покшчинть анокстыцятне, те тейтерть. Ведь икеле аволь цёрась вешниль эстензэ козяйка, а вешниль мамазо. Но, естественно, мамантень кодамо эряви одирьва, чтобы сон вадрясто роботаволь, чтобы сехте рана валске стяволь, сехте позда чокшне мадевель, чтобы всяко мезе маштоволь тейме. И вот косто, да, косто сон те несы, а се как раз вот тейтертне пурнавить вейке кудос. Кандыть мартост эрьва кодамо кедьёнкст, сынь роботыть, а аватне, конататнень уже цёраст истямо шкас, а зярдо сынест эряви урьвакстомс, сынь ваныть, кода роботы эрьва тейтересь. Роботы вадрясто, значит, сонензэ можно и уже шказо сась венчамс. А те вана мезе вана истя? Те кнут. Локшо. Локшо. Те локшо, локшось мезекс те вана обрядсонть. А се что вот те праздникень, те покшчинь пурны тейтерть. И вот икеле ведь пек покшт велетне ульнесть, и чтобы пурнамс весе народонть праздникс, стака ульнесть тейтертненень. И вот сынест анокстыльть кавто алашат, самай мазыйть, самай парт, ну и, конечно же, локшось тесэ самай вадря. И вот сынь пурнылизь эсест велева ломатнень те покшчинтень, и шабра велестэ пурнылизь, секскак паратне ведь пурнавить аволь только од ломатнень ютксо, эсест велень од ломатнень ютксо, и шабра велень ютксо. И вот мусть естественно урьва, и зярдо велень паксянь робутатне прядовсть, покров мейле кучильть чиямо и кормильть уже мокшэрзятнень свадьбатне. Кизна сынь зярдояк а эрсиль свадьбатне. Ломатне весе роботыльть, а зярдо ульнесь тенст те вана тевень теемс. Вот пивань кудо, пек мельстуиця элемент. Пивань кудо, ну, пива те уж пек истя можно мерем, что пек уж русскс мерем, что громко сказано. Те пивань кудось, те ведь позанть мейстэ теить эйстэнзэ. Те сон, чтобы сон хмельной улезэ. Вот секскак и как да лемдизись, а что пивань кудо. Мокшэрзянь раськень койтнень кирдатнень ледстинек, сась шка совамс ды неемс, кода эресь мокшэрзянь авась, да? Да. Видестэ кортан? Да. Самай стака, наверное, шкась карми уш карми сестэ, зярдо тейтересь венчи, ды сонзэ авалтозо сразу ёвты. Мезек сонзэ саизь кудонтень. Мезень кис саизь, чтобы улевельть эйкакш семиясонть. И вот единственный, наверное, самай сехте покш сонзэ тевезэ те шачнемс эйкакшнэнь, сынст кастомс, чтобы те эйкакшнэ улевельть превейть, чтобы сынь аваст тетяст мельс путовлезь. И секскак те самай покш, наверное, сонзэ обязанностезэ. И вот давайте вансынек оршамопеленть, одирьвань оршамопеленть. Те оршамопелесь эрзянь авань, те Атяшевской райононь, те мейзе, что, кодамо те кость оршамопелесь, тесэ алга панар, верьга руця мерить эйстэдензэ, сон те панарось полтомо, и чтобы вадрясто улевель те оршамопельксэсь пурназь, сон весе сюлмави истямо карьксэ кушак мерить эйстэдензэ. Ну а прясонзо авань уже венчазь авань пряс путума, те панго, минь уже тенде кортнинек. Сон пряс путума истямо серей, чтобы ава ломанесь ведь ламо лангозонзо нулат орши, оршамопельть орши, сон как алкингады. А вот те оршам пряс путумкась, сон сонзэ аламошкадо кепедьсы. И вот сон прядови те вана якстере пацясонть, те минек од тейтертнень, неень шкань тейтертнень ували сонзэ ули, а те ульнесь вот истямо якстере паця. Ну, те весе пек паро, но вот самое, наверное, се оршамопелесь, конатась пек мельс туиль тейтерентень, ды сон шныль прянзо тенсэ, те пильгезэнзэ оршамотне. Те истямо кемть, гармошкасо теезь кемтне, сынь пек питневть, секскак аволь эрьва тейтеренть ульнесь истямо оршамопелесь. Вот теть оршамопелень кис тетятне-аватне максыльть ниле те частенть весе се урожаенть, конататне сынь пурнызь. Ну и седе тов ютатано лия залонтень. И вот пек ламо мокшэрзятнень ульнесть эрьва кодат обуцяст, коест, зярдо сынь первый раз васенцеде кармить эйкакшонь шлямонзо. Шлильть истямо очксо, чувтонь очксо, зярдо шлильть цёрыньканть, то обязательно каильть ведентень тумонь лопат, чтобы цёрынькась истямо жо вие улеве и шумбра улезэ. А зярдо тейтерька, то уже сразу ёвтасы, что каить килеень лопат или килеень тарад, чтобы тейтерькась истямо жо мазы улевель, как килеесь. Ну и каить ведентень истямо сиянь ярмак. Сон и веденть эйсэнзэ, как мерить, кода рузтнэ обеззараживает, и невтисе, что эйкакшось карми касмо сюпавсто. Ведьсэнть уже каязь. ярмак. Шлилизь эйкакшонь те ведьсэнть, мейле уже, если те тейтерька, то тапардылизь аванзо панаронтень, чтобы сон истямо жо роботыця улевель, что вечкевлизь мама аванзо, а тапардылизь авань панарс. А если цёрынька, то или покштянзо, или тетянзо панарс, чтоб сон истямо жо роботыця улевель, ды истямо, чтобы седе мало улевель тетянстэнь ды покштянстэнь. Ну а седе мейле путылизь сонзэ лавсес. Лавсенть эйкакшось касыль кавто иес удыль лавсенть. Неень эйкакш арсян, кавто иес кодаяк а кирдиви те лавсенть. А таркатне аламо ульнесть, семиятне покшт. И секскак эйкакштне кавто иес удость истямо лавсенть. Но сонзэ кода путомадонть икеле понгавтыльть истямо эрькть лавсенть лангс, чтобы теть якстере эрькне, чтобы сынь истя жо тандавтовольть весе беряненть, конатась алтазь эйкакшонтень. А те еще залсонть минь сыцятне марто карматано гладямо оршамо пель. Минь тонадынек, что гладяют весе утюгсо, и эрьва кодат и пар нолдатано, и эрьва кодат питне утюгсо гладятано. А вот седикеле кода гладясть, кияк а соды. И вот зярдо миненек сыть инжеть музейс, мерить, что а минь думатано, что икеле эзть гладсе панартнэнь, и арасельть утюгт. И вот мон хочу, монь ули мелем, те вана меленть, конатань сынь эсь прясост кирдить. Ну, мерем, что панемс. Сюкпря тыненк те вастоманть кис, весе домкасто ёвтнинк ды пачтинк туртов. Учтано весе, эрьва юткошкастонть, субутасто, зярдо карми шказо ломаненть юткошказо, ды ули появи мелезэ, ютамс минек музейка, марямс кода эрить седикеле минек покштятне-бабатне, весе минь тей тертяно минек музеентень. Раськень ёнксчи марто экскурсиятне, мастер-класстнэде мельга эрьвась а кадови мельтеме. Секс мекс кемимизь монь, течи мон панжинь ламо мезе од эсень туртов.